Dioswan sueguy. Dioswan sueguy. Dioswan sueguy. Dioswan sueguy. Amayá, papacito, amayá. Ñuqaqa señoritaqpaq kamachiwasqanta ruwashani. Amayá, papacito. Usqhayta, usqhayta, ama rimapayaychu. Yapamanta suwashanki, kunan rikunki. Pasay, apuray, pasay. El Canota es un río que riega el valle sagrado. No hay río más andariego, ni más hermoso en el campo, ni más hermoso en el campo. Pero si bajas la vista, si observas el río claro, verás al fondo del agua nuestro dolor reflejado, nuestro dolor reflejado. Uruguayana es un monte, nido del cóndor y el rayo. No hay monte en la cordillera, ni más bello ni más alto. Pero si alzas la vista tras el fulgor del nevado, verás que llora la tierra, ríos de sangre y de barro. Felizmente y con el favor de Dios, aquí somos respetuosos de la ley y el orden. Nunca hemos tenido huelgas ni reclamaciones. En paz hemos vivido siempre, tranquilos. Por eso, al primero de ustedes que lo encuentren conversas con los agitadores del Cusco, lo voto, me oyeron, lo voto, lo mando preso. No queremos mala hierba. Uyarinquichichu. Ay, papacito, ama ya, papacito. Ay, papacito. Carajo, ya. Y mataron, Yanqui. Patrón, kay warmi, papay. Kay warmita pasakutita tarimuni. Chayna suwakushasni. Imata suwashanki. Yapamanta suwakamushasqa. Wisqamusaqchu. Uyarishankichu manachu. Apay carajo. Yaw, uyarishankichu, pasay. Lluqsi kaymanta. Uyarishankichu manachu. Lluqsi kaymanta. Nido del cóndor y el rayo, no hay monte en la cordillera, ni más bello ni más alto. Te envío otra vez a la Genara Mendoza. Quiero que te pongas duro porque esta mujer es reincidente. Punto. Tú sabes que les tengo prohibido a estos indios pasar por los terrenos de la hacienda. Hacienda. Ya que con cualquier pretexto andan metiéndose en mis propiedades para robar. Punto. A esta mujer debes enjuiciarla y meterla en la cárcel por lo menos 24 horas. Una semana, papá. ¿Mm? Una semana. Sí, por lo menos una semana para que escarmiente. ¡Momento! Quiero también que el viernes por la noche te des una vuelta por aquí. Escribe. Porque tengo que comunicarte algo muy importante y tal vez peligroso. Viva, señores. Apunten, señores. Cuidado con el codillo. Más. Este es el más. Así que tienes novedades para nosotros. Igual que siempre. Pareces una caja de sorpresas. ¿Qué será esta vez? ¿Nos concierne a todos? Caliente, caliente. Algún nuevo impuesto seguramente. ¿Qué pasa? ¿Te has quedado mudo? Señores, me voy de solo. Bien, señor. Juegue su solo. Solo de oros. Solo de oros. Solo de oros. ¿Para esto nos habías invitado? Claro. ¿Quieren tomar café? Muchas gracias, señora. Muy amable, señora. Y ahora, viejo, ¿vas a cortar o vas a contar? Dejemos la viuda. Apunten, señores. El juego ha terminado. Que Dios lo acompañe. Entra, por favor. Entre, don Aparicio. Señores, aquí les presento a don Aparicio Gárate, mi ahijado, gobernador de Arín, hombre respetable, amigo leal de la hacienda. Usted dirá, papá. Cuenta lo que realmente ocurrió en la choza de ese indio. Con gusto, papá. Fue la tarde en que se vino a la comunidad a acusar al patrón de haber hecho abuso con doña Genara. Esa noche se reunieron en casa del viejo Mariano Quispe, el pastor de ovejas, Bonifacio Baños, Vicente Quispe, en fin, los mayores. El viejo Quispe presentó a un hombre, Saturnino Huilca. Este hombre hablaba muy bien. Dijo que los abusos eran nomás porque no había unión entre los comuneros y ofreció traernos, si nosotros quisiéramos, algunos dirigentes del Cusco para ayudarnos a formar sindicatos. ¿Y qué podemos hacer? Hay que hacer un escarmiento, señores. Señora, buenas tardes, Alimilacho. Mariano Quispe. Aquí faltan 6 ovejas. ¿Y manishanquen, señorita? Aquí faltan 6 ovejas, he dicho. Mana, señorita, faltanchu llapanta michimshana qhatankunapipas mana atuqpas qichwanchu ni imapas. Suqta borrego pachari, señorita, faltan manchu. Aparicio, vamos. Ya, señorita. No, Aparicio, yanapawayak. Chaynatan, tompawashan, ovejatan, manuchawashan. ¡Dasa kaymanta! ¡Wasqamanku poquito! ¡Ama qunqankichu! Dos, iskay, kimsa, tawa, pisqa, suqta. Mama Kuka, tapuykusqayki, a ver, Mama Kuka, willaykuway sutillantayá kay wawaykimanqa. Papá. Imacha sunquyman nanay chayawashan. Icha imachu sucederwanqa. Mama Kuka willaykuway. Sut'illanta wawaykimanqa willaway. Papá! Papá! Hayan Kuka kasqa. Papá! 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 Papay, wakanchikkunata killantinta uraqucha qatirachipu ashinamun. Chaytan nuqa watusharani. Mihiyashan qallarishanña. Willawanku imaynas huq mana allin runakuna, judiokuna kikilla, hamuranku kay wayq'uman yuyaykichista rawrarichiyta munaspa. Paqtataq taytanchis hatunchaqnikuyninta sayarichinkichisman. Paqtataq chay huchakunamanta chayamunman. Wayra, chikchi, ninapara, ch'akiri. Chayrayku wawaykuna paqtataq millay uywa kay wayq'unchispi puririshan. Kunanmi niwankichis. Chay supaykunata wich'unkichischu icha manachu. Wishusunmi. Wishusunmi. Makiykichista hatarinkichischu wiñayman. Mana. Willankichischu icha manachu taytanchisman patronchisman. Willakusun. Chay pachaqa llapa huchaykichis p'ampachasqa chaqanqa. Allpakunapas t'ikarinqacha. Ch'aki qhatakunamantapas unucha p'uturimunqa. Chhaynallataq uywakunapas mirarinqacha. Hinallataqmi kay mamacha Concepción fiestapi hatun makinta churaywasunchis. Kunan takisunchis wawqipanakuna. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. ¿Qué tal? It's wonderful. Oye, ¿y tu papá? No, no está. No, no está. Óyeme, indio, te estoy conociendo, aunque te disfraces de cóndor. No me amenaces, no te lo consiento. No me robarás Charán, ¿entiendes? ¡No me robarás Charán! ¡Anda, animal! ¿Qué le parece, doctor? Esos indios creen que porque se disfrazan de cóndor. Mana, señor Reymancho. Pase. Mana, señor Reymancho. Maito tapawanquiri, señor. ¡Hombre, por ahí! Wawachaykuna waqas waychirashan. ¡Caramba! Warmi kasapitaq kashan, señor. Mana señor riymanchu, señor. Muy bien, niños, muy bien. Más fe, no se oye. Más fe, más fe. Kaymi papelniy kashan. Mana kay papelwan ñuqaqa imapas runay kanchu. Ñuqaqa haciendamanmi apachishani. Bueno, chay kasupi ñuqaykuqa kunan risaqku Calcaman kay compañeronchikkunawan. Mana, pasay mana ñuqataqa imapas kapuwanchu. Señorita kamachiwasqanta ñuqa kasurisaq. Kayqa kamsaqku. ¡Abuso! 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 ¡Quispe! Dice tu mujer que el doctor Ormachía le ha pedido 3 borregos de adelanto para tu defensa. ¿Qué le digo? Por favor, les ruego que no se preocupen. Buenas tardes. ¿Cómo está usted, señorita? Podría pasar de una vez porque largo tiempo estamos esperando. ¿Mande usted, doctor? Haga pasar a Ormachea. Enseguida, doctor. Pase usted, doctor. ¿Cómo está usted, doctor? Qué gusto de saludarlo. He venido, doctor, en mi condición de defensor de indios, a presentar reclamo. Comprenderá usted que para mí es mortificante presentar demanda contra nuestros hacendados. Pero hágase cargo de mi situación, doctor, y sea comprensivo, por favor. Máxime si el derecho de mis defendidos está acreditado, doctor. Doctor, buenas tardes. Doctor, hemos venido a reclamar por cuestión de aguas. Queremos defendernos. ¿Conoces a Mariano Quispe? Sí, lo conozco. Es feudatario de Arín. ¿Y sabe dónde se encuentra? Sí, doctor. Sé que está en la cárcel. ¿Y quiere que te pase lo mismo? Si es justicia, mándame llevar. ¡Insolente! Llame a 2 policías. Chaywan kay sindikatukuna hatariqtinqa ñuqanchisqa allintan defiendisun. Yachankichispas gamonalkunaqa explotawanchismi hinaspataq sarunchawanchis llapallan campesinokunata ima, llapallan wawqinchiskunata ima. Chaypaqmi federacionpas yanapashan hinaspataq yanapanqa kay sindikatukunata compañeros Mariano Quispita, compañero. Nuqan chayamuni willaku compañeros Mariano Quispita aperapunku presuta. Imata ruwasunchis compañero, sonqonchisma makinchista churakusunchis. Pido la palabra, compañeros. No qarimaykamusaykichis. Mana atisunmanchu. Wayqinchis Mariano Quispita kunan kalkallaqtapi aperapunku presuta. Hinaspa kunan castigayta munanku. Hinaspa wayqinchis atuku willkalla chayamushan. Wayqiykuna informayamuasunchis. Kallpakachun, compañeros. ¡Kawsachun! ¡Kawsachun! ¡Wañuchun gamonales! ¡Wañuchun! Sindicato Paruro. Kani ñuqa. Mana hinaqa kanmanchu. Chay Mariano Quispe. Hinan compañerukuna maytachani masuma abusukuna quispicanchispi, antapi intirupi abusukuna kashan compañerukuna, lipin dirigentekunatan carcelman winayushanku, nacioninchipipas compañerukuna campesinukuna wañuyushan, chayraykun compañerukuna, hinallachu kasunman manan compañerukuna, hatarishunchis, hakupusamusunchis compañeruta, sikimusunchis carcelmanta, hurqumusunchis compañerukuna, llapanchis hatarispa compañerukuna, hinachu manachu kawsachun Federación Agraria compañeros. Kawsachun Federación Agraria, compañeros. ¡Kawsachun! Allianz, compañero. Allianz, compañero. A ver, a dormir, a dormir. Chikaqtachu Qusqumanta hamuspa ñuqamanta tapukuwaranku. Eso no te importa. ¿Crees que lo soltará el señor juez? Dudo. El juez solo obedece al gamonal. ¡Quispe! ¡A la reja con todas tus cosas! ¡Libertad! Ay, wabalay, alinglecho. ¡Kawsachun Mariano Quispe, compañeros! Kunanmi por primera vez kanta juez qespichimusunki campesinokuna mañakuqtin. Paykunaq munayninmantan qanqa qespisqa kanki. ¡Kawsachun campesinokuna! ¡Kawsachun Mariano Quispe! ¡Kawsachun Mariano Quispe! ¡Kawsachun Federación! ¡Kawsachun! ¡Quispe, libertad! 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 Señor doctor, ¿y qué respuesta le voy a dar? ¿Tienes papel ahí? Sí, doctor. Siéntate y escribe. Estimado Noé, 2 puntos. La lectura de tu carta me ha causado el más profundo malestar. Malestar, punto. No puedo comprender cómo una banda de indios alzados puede imponer su decisión a la justicia. Punto. Espero que esta debilidad sea transitoria y que una vez vueltos al Cusco los agitadores regresen al lugar que les corresponde, la cárcel. Ni rastro del indio ese. Karcelmanta lluqsipuspaymi kunan hamushani Lumanta kamalla chayamushani Cuscotan haykushani chaypin compañero Valer kashan dirigente kashan paymanmi willakuq kunan chayamushani. Chaynan kasqa kawsayninchis compañero Mariano. Hinan compañero imachá wawaykunapas. Compañeros, kunanpas warmiypas karcelpitaq kashan. Imanasunya Mariano, hinan kawsayninchis kasqa. Chayraykun kay federacionman ñuqanchis astawan kawsarichunchis campesinokunata. Imaynachá wawaykunapas kashan kunan wisch'usqa. Chayraykun qan kayman hamushanki, chaymi kusikuni qan hamusqaykita. Mariano, kunanmi ichaqa qan qaqata sayanki, qaqata huqarinki, sindicatukunata paqarichinki. Llapanchismi kaypi sayarirqanchis, huqarirqanchis saqaykunata. Kay llaqta ruwaqkuna, saqsaywaman ruwaqkuna campesinokuna karanku. Kaymi llaqtayki compañero Mariano. Noqanchispaq allpan justicia compañero. Allpachaskikapuymi justicia compañero. Organizakuymi justicia compañero. Chay yarqaymanta lluqsiymi justicia compañero. Chay muchuymanta lluqsiymi justicia compañero. Chayraykun manaña astawan samarishunchikñachu noqanchis compañero. Los cóndores ancestrales dejaron la cordillera. Comenzó la noche larga en el dolor y el silencio. La Pachamama está enferma. Chay, mirachu, kawsaychu chay, wawachakuna, karan karan purikushanku, mirachu, wakin chay wawaman p'achata terunchata churanku, wakinqa mana ayparanchikchu wawaman ternu churaytawanpas, ni escuelaman churaytawanpas. Mirachu chay manamariki, allinchu chay manamariki. Noqa hamshani compañero. Que un día volverán los cóndores a su Cristo, haciendo sonar sus alas como tambores de guerra. Ese día viejo Quispe será de fuego y de tormenta, de fuego y tormenta. Ahora es tiempo del arado, del rejón y de la siembra. Trabajando, el tiempo de la cosecha, Hace bien Mariano Quispe, abriendo la cementera. Más necesario que el trigo, el maíz y la madera, Hombre triste, reconquistar la tierra, en cada surco Mariano Quispe deberá sembrar ideas. Un día volverán los cóndores a su Cristo, haciendo sonar sus alas como tambores de guerra. Ese día viejo Quispe será de fuego y de tormenta, de fuego y tormenta. Kunan mi compañerokuna, kay Mariano Quispe compañeronchista, juramentota tomasa. Chaypaqya llapallaykichis sombreroykichista ch'utiykukuychis. Jurankichu, llapallan kallpaykiwan wawqiykikuna q'imiykuyta. Juranin compañero. Jurankichu mana wañuytapas mancharikuspa, allpanchis rayku tukuy kallpawan maqanakuyta. Juranin. Sichus, chayna kanqa chayqa, wiñaypa wiñayninpaqcha yuyasqa kanki, mana wañuq qaqajina, mana hina kaqtintaq, yupiykiq asnaynintaqa, wayrapas millakunqan. Kay sindicatuta paqarichispan nuqanchis, kay kallpata hap'ispa, kay allpata chaskikapusunchis, kay muchuyta, kay yarqayta compañerokuna huñunakusunchis, nuqanchis, kaykunata puririspa, kaykunata ruwarispa nuqanchis sufrisqalla huk makilla huk runalla sayarisunchis. Hamushanku warmi. Mariano Quispe, Lucy. Ven para acá aquí. Miren por allá. Papagauito. Miren bien, miren bien. Cuidado que se escape. Gancho, genera kiskanki. Ari noqan kani. Mayta harikiri. Manan kapunchu. Mayta mana kapunmanchu. Manaya kapunchu. Iwan kurika kaypin kasharan. Mayta charipunpas. Manan kanchu. Maskaypas kuchun kuchunta. Pakasanki. Manan kanchu. Kami entregawanki. Manan rikunichu. Manachaqa kami huchapakusanki. Manan pakanichu. Manan huchapakusachu. Manan kaypi kanchu. Warmikunari imatata ruwashanku. Mayman tiyankichis. Kancha kanchamantan kayku. Iman hamuraykichis. Rantikuqña hamurayku, señor. Imanayki? Rantikuq. ¿Ima? Rantikuq nishani. Más allá hay otro. Ay, María, ¿qué te riqsinkichu? Mana riqsiykuchu, visitallan kayku ñuqaykuqa mana riqsiykuchu. Vámonos con más cerco. ¡Demula! Bueno, parece que no hay nadie. Estos indios se han ido. Ni rastro. Kunanmi purisunchis intiruta qhawarista. Paqtataq guardiakunawan rikichikusmanchis. Kunanmi allinta hatarichunchis sindicatunchista. Haku, compañero, phawasun india. Indias! Amaya, señor. Amaya. ¡Lucy! Ama, señor. ¡Lucy, que mata! ¡Lucy, aprieta! ¡Apure! ¡Pasa y apure! ¡Pasa y! ¡Apure! ¡Ama! ¡Apure! Compañero, satuku, personaykiqa hatun hamawt'in kashanki, imataq wañuyri. Ñawpaq pachapi kunturkuna kay urqu patapi tiyarqanku wayrata hamaspa, rit'ita mikhuspa, runakunata qhawaspa. Chayrayku ñawpaq machukuna kay hatun urquta kunturwachana sutitan churarqanku. Hatun runakuna tukukapuqtin, huk pizarro kawsanpi kunturkunapas chinkaripunku, wañuy makinpi q'isachakuspa, yawarta aqtuspa, ñawsayapuspa. Compañero Wilka, kunan tapusqayki hatun hamawt'i kashanki, imataq kawsay. Huk p'unchaymi kunturkuna kutimunqaku hatun warphanta khatatatachispa. Chay p'unchawtaqmi runakuna hatarinqaku allpaq sunqunmanta. Chaymi chay musuq kawsay. Chiqaq mana imapas wañunchu, chiqaq mana imapas kawsanchu. Tukuy imapas mayu hinan tukurin unukaqlla. Chiqaq allin kawsayqa nitaq wañuychu, nitaq paqariychu. Chiqaq allin kawsasqanchis p'unchawkunalla. Sichus mana qaparinki, ñan wañusqaña kanki. Sichus saqmasqa kanki, mana hatarispa ñan wañusqaña kanki. Kawsayqa awqanakun, waqchakuna huñunakun. P'unchaymi chayamunqa kurpunchiskunapas p'utpachawpimantan sayarin. Chay p'unchawmi kunturkunapas kutimunqaku. Señor, buenos días. Buenos días, don Mariano. Buenos días, Taytay. Buenos días, don Wilka. Imaynañan kapashanki. Allillanmi. Khaynan purimishayku, usqhaypaq purishayku. Prima qankunas hamushankichis. Patatay purishayku usqhayapaq. Ña Pero samaykuri ahí. Pero ama hinataqa purichischu. Ya samaykuri, pasayku. Usqhayta purishayku. Ya akapas kakushanmi chaymi. Hinata pasayku, samaykusaqku hatuyaq. Ajá, don Mariano. Prima mandas qankunas kushankichis. Tardewanku mana. Mana tarsin intikakushanraqmi. Ruraqmi purinayku. Mano, chaymanta pasankichari, akapas kanku. Tardeñan kawashan. Mikurinki. Pero Pero ama manchakuchis, ruwachikunkichis, ama ruwachikunkichis. Pasayku. Mana intikakushanraqmi. Va, pasayku. Harinatapas haykuyusun. Ya, pasay. Doña Ramosa, pajachaykita apamuy. Don Aparicio, gracias ajachaykita uhaykusaq ch'akiychaypaq. Gracias, señor. Pachamama tomaykuy, apu kunturwachana. Gracias, taytay. Punchaykamaya. Gracias, Waraqucha. Imamantataq? Punchaykamani allinta purichis. Chaychapa unup'unqu kashan. Ama nishuta uhaychu, imanarsunkitaqri wayrarsunkichu, wiksaykichu nanashan imanarsunkitaqri. Ay. Imapunitaq karushanri wayqiy compañeruy? Wiksalaymi, nina hina yarwarimuwashan. Nishu mana allinchu kurpuyki karushan. Ay. Iman sucedisunki wayqiy, imaykin nanashan wayqiy. Nuqapas sinchitan llakirukushan malkaruqtiyki wayqiy. Ay. Yawrarimuwashanmi. Ay. Compañero, imanarun chay compañero phawarimi kay compañeroyta phawarimi khayna mana allinchu karushan compañeroy phawarimi compañeroy phawarimi kay compañero tapiris mana allinchu karushan. Wañurunqachu kanpas compañeroy. Compañero, achatawan kallpachayupi. Ay, compañero, imataq sucedisunkiri? Ay, compañero, wiksallaymi yarwariwashan, mana awantaymanñachu. Ay. Wiksaykichu, don Mariano. Ay. Imatataq mikhurqankiri? Ahachallatan uhaykurayku. Haykuy, compañero. Imaynalla kashanki, don Wilcar. Allinchu waraqucha imaynallan kashanki. Qanri wayqiy allinllachu kashanki. Personami khayna unqusqa kashan. Bueno. Khayna ihurirqun. Imatachu mihuran icha. Ahallatan uhaykurayku. Icha wayrapis waqtarqurqan. Manan allinchu uyan. Ñawinpas t'uquyarapusqa. Uyanpipas allpa tiyarusqa. Hawanta hamusharqayku. Imacha imanarunpas. Wiksallanmi nanarushan, chirinpitaqmi uqarirqushan. Imacha kanpas. Imacha. Mana allin kananpaqmi mama kukata tapusunchis. Ay. Manan allinchu, manapunin allinchu. Kayqa runaq makinmanta haywasqan kashan, wayqiy. Visitallata qhawaway. Qusqullaman wayqiy apapusqaykiku. Chaypiqa manan pipas hampisunkimanchu. Manan Qusqumanqa riymanchu. Wasilaytan kutipusaq. Wasilaypin allin hampi. Ay, wayqiy, imanarsunkitaqri, imataq sucederusunkiri wayqiy. Ama khena kaychu wayqi, amapuni wayqi khena karuychu. Imananmi, compañero. ¡Tomaso! Qusqutacha willakuq risqa wayqi. Hatari wayqi, hatari wayqi, haku. Churarukun, ari malmin churarukun. Ñanllata kutiramunkichik, usqhayllata. Ari kawitutawan ruramunkichik. ¡Alto! ¿Cómo? Gracias. Voy solo. Mi querido doctor, cuánto gusto. ¿Cómo fue la cosa? Mal. La muerte de la democracia. ¿Y nosotros cómo quedamos? Todas son presunciones. Lo concreto es que han expulsado a los gringos del International y parece que tienen un programa radical en cuestiones agrarias. Pero, ¿usted cree? Luego de la muerte de Quispe, el gamonalismo desató una violenta represión sobre las organizaciones campesinas. Se produjeron invasiones de tierras, característica de la época, y otras formas de lucha. Algunos dirigentes fueron muertos o encarcelados. 6 años después, los dirigentes campesinos obtuvieron la libertad, entre ellos Efraín Solís, joven comunero de Arín, y José Zúñiga Letona, a quien Solís conoció en la prisión. Yachankichu runasimita? Manachus yachayman. Llullakushanki, maytataq qusaykiri rin? Hinaya, manan llullakunichu. Doña Julia, señora Julia, doña Julia, señora Julia, señora Julia, mamita. Ay, don Pedrito. Maytan risaq kay ñanmanta, maytan risaq kay mayumanchu urmaykusaqpis kaynatataq qarqumuwashan. Akakallao. Manan machu kasqallaytapas khuyapayawanchu. Ay taytay, señor, imaynan kasaq kaynatan winch'uman, ay Diosnillay, manachu rikuchiwankiman kay haciendayuqta. Ñanman machuyaraqtiyqa kallpayta tukuruspa alquta hina winch'uman mayman. Bueno, don Pedrito. Mamita. Amaya chaynataqa rimaychu, don Pedrito, hinaya kasqa wakchakayninchis. Ay wasillay, ay llaqtallay, imatan kunan ruwasaq, maypin wakcha tulluyta samaykachisaq, maytan kunan puririsaq, ay. Ay Diosnillay, maymantaq noqa kunan ripusaq. Mamá. Ay, mamá, mamacita. Qanchu wawallay kashanki. Buenos días, señorita. ¡Pascuala! ¡Pascuala! Buenos días, patrón. ¡Palomino! Se ha vuelto. Se está organizando sindicato nuevamente. Se están reuniendo en la Sociedad de Artesanos. Y dicen que el cura Ricaldi se ha puesto del lado de ellos. Pero ha venido uno nuevo. Se llama José Zúñiga Letona. Yachawaq imaynatas kaypi tiyashayku chayta apasqasiykumanta pacha chay runa supayta chaqnikwashanku. Compañerokuna aburrisqan kasallankutaq. Manan sapay ruwayta atinichu. Ari hinan, kay gamonal ñawillanpiña hap'iwashanku, sapa p'unchaw aysachiwashanku pustuman. Haciendapi llank'aq feudatariokunari. Nisqan hina kikillan. Qayninpa p'unchaw Pedro Jiménez machulachata guardiakunawan urqurapunku kalliman. Ama wayqini waychu. Comunero compañeronchikkunari. Paykunapas kaqllataq. Llapanta willaykiman chayqa waqayman wayqiy. Sirvámonos, hermanito. Gracias. Sírvanse. Con quesito. Unaymanta chuqllachata mikhuyusunchis. Quesuchayuqtaya wayqiy. Gracias, gracias. Machu Mariano Quispe warminri. Chaypin kashan, unqusqa, llakisqa, wañunayashan. Aswan kuraqnin Florentino ña qhariña yanapawashanchis. Hina kaqtinqa, yapamantacha qallarisun. ¿Qué tal, caballeros? ¿Están informándose ya de las novedades? Aquí le iba diciendo al señor diputado que la adjudicación de las haciendas azucareras de la costa no era de ningún modo un mistimanchach. Señores, tengo la impresión que el huracán es solo sobre el azúcar y el algodón. Yo dudo que llegue hasta nosotros. No seamos ingenuos, señores. La afectación de vuestros fundos es solamente cuestión de tiempo. ¿Cuentan ustedes con fuerza de trabajo actualmente? No, desde la época de las invasiones nos vemos obligados a contratar gente de fuera. Los indios no trabajan, se han puesto rebeldes. Efectivamente, la indiada se niega a trabajar. Entonces, señores, tenemos exactamente la justificación que necesitamos para paralizar la producción. No debemos sembrar más un grano de maíz, ni producir un litro más de leche, ni un gramo de mantequilla. ¿Y de qué vamos a vivir entonces? Cualquier sacrificio es válido si queremos preservar nuestro modo de vida. Con perdón del término, señores. ¿Y por qué razón los únicos fregados vamos a ser los del agro? Es necesario meditar muy bien. No, es necesario meditar muy bien. Necesariamente. Bueno, ¿y qué les pareció lo que dijo el diputadito? Respirando por la herida. Los políticos son puro bla bla bla. A la hora y los loros, ni pepa. No obstante, todo lo dicho por él es rigurosamente cierto. Sí, pero seamos prudentes. Solo he cuidado un punto. Por un lado es el gobierno, sí, pero por otro lado, los indios que están volviendo a organizarse. Sí, efectivamente. Hasta a los guerrilleros los han amnistiado. ¿Y qué te parece? En Charán tengo a los de antes. Y encima un tal Zúñiga Letona, que fue uno de los cabecillas de las invasiones. Eso. Hay que impedir que se organicen, ¿no? Hay que joderlos. Por un lado tenemos al Gamonal, por el otro lado tenemos a las autoridades y el Poder Judicial que está en contra. Entonces, hasta luego, compañeros. Hasta luego, compañeros. Hasta la vista, compañeros. Chao. ¿Qué tal? ¿Me esperaste mucho? ¿Y qué dijeron? ¿Nos ayudarán los compañeros? Tienen miedo al Gamonal, no quieren problemas. Además es comprensible su situación. Ellos están acostumbrados a luchar por agua potable, luz, esas cosas. Y creen que nuestra lucha social no tiene sentido. Compañera, allanchu. Allanmi. Qusaykiru chaypi kashan. Manan kaypichu. Naqallataq chaypi rikushani. Manan kaypichu. Chaypi kashan. Manan kaypichu. Hola, compañeros. Buen trabajo. Bien, compañero. Wakin compañero kuna imaynan kashanku. Wakin kuna allinñan kashanku. Manachu llusuntanku. Manan. Qan Alberto willamunki waynakunaman. Ya, compañero, hubieramusak. Hamunkichisya. Yo me hamusaqku, compañero. Está bien, compañero, entonces. Hasta luego, compañero. Chao, compañero. Chao, compañero. Chao, compañero. Noqanchisqa uqpaqkama sindicatunchista sayarichinanchis wayqiykuna. Llapallanchismi arinpi kay organizacionninchista sayarichinanchis. Manapuni, yanqa kay mistikunaqa engañawaqni hamushan. Uqpaqkama allinta organizaykusunchis wayqiykuna. Federacionninchista ima allinta sayarichunchis kay allpa uqpaqkama noqanchispa makinchisman kutimpunanpaq. Kaytaqa compañerokuna umanchismanya churakusunchis. Manan noqanchisqa may hayk'aq kamapas Gamonalpa allpantaqa llank'asunmanchu. Hinaspapas manaya noqanchisqa hayk'aq kamapas Gamonaltaqa servisunmanchu. Uqpaq kamaya allpata chaskinanchis, compañero. Mana noqanchisqa hayk'aq kama lluqsisunchis kaymanta nitaqmi Gamonaltaqa kasusunmanchu. Anchata umanchisman churasunchis, compañero. Manan, manapunin. Yanqan kay mistikunaqa engañaqninchis hamuwashanchis, manapunin. Sasatacha Mariano Quispita hina wañuchiwasunman. Sasa qhawanakuymi kanman, manapunin. Upallay, compañero. Chaninta kay compañeronchik hamushan ñuqanchisman. Maymanpas apachiwaychis, carcelmanpas apachiwaychis, mana wañumusaqchu, compañero. Chanintan kay compañero. Rimashan allpanchistaqa ñuqanchismi tarpusun, mikhusunchis. Imanishanki, hija? Papay, chaynatan huchayta willaykusayki. Willakuy, hija, willakuy. Manan, señorniy. Chay invasiontan Rubenwan Soliswan. Ima? Invasionta ruwanqaku? Chay suñigapuwan ima. Imaraykutaq manchakunkiri? Manan. Manan manchakunichu invasionwan. Mana manchakuspari, imatataq ruwanki kaypi? Manchakunin huchapakuyta. Khaynataq abusukuna kashan chayqa, allinyá campesinoq allpa maskayninqa. Imaynan Cristo wakcha runamanta rimarispa wañuyninta paypis tarispa. Compañerokunaqa nuqaq willasqaywanqa ña sunqunku kicharirikunña, kusirikunña. Paykunañachá qhipamanqa sumaqta puririnqaku, nuqaña wañukapusaq chaypas. Juicioykichismanya haykuychis, sunquykichistayari kichariychis, ulla saqman hinallaya puririychis. Buenos días. Usqaytay, compañerokuna. Chayta aswan churaysunchis. Chayta aswan. Imatacha mana haqay q'illu haciendamancha willamunqa. Riki, chaymanya willamunqa. Kayta compañero qhipaman, qhipaman, apuray, hapi, hapi. Kunata compañeroskuna chayamushaña. Chaskiykusunchis taqllakusunchis ima compañerokuna. Hatarichis, sapayakusunchis. Compañerokuna kay dirigentekuna eligisqanchistan kunan juramentacionta chaskiyunanpaq. Llapallaykichis sayarichis compañerokuna sombreroykichista ch'ustiyukuychis. Jurankichischu kay allparayku, kay sindicato paqarichisqanchisrayku, federacionrayku, presunchiskuna, wañuqninchiskunarayku, hukpaqkama. Chay dirigente kaynikichista untankichis, maski vidaykichista paraspapas. Ari jurayku. Mana hina kaqtintaqmi pampachasunkichis compañerokuna. Kawsachun sindicato campesino arín. ¡Kawsachun arín! Hami, kayninta, kayninta. Yachankichu qillqayta? Yachan, kayman qillqay. Mana yachaspaqa makikiwan kayman willaykita churanki. Kayman tutukita ñitay. Yachasanin garataq rimarisqantaq kayninpa haciendayuqwan huñunaykuspan maqanachiwayta munashanchis arintawan sillakanchatawan. Aranpampatas gamonal regalayta munashan sillakanchinakunaman. Mañosamente, acaso kunanri allpari regalakuyta atikunmanchus? Kayqa engañuchu hina kashan. Yachasqanchispas hina kay Perú suyupi reforma agraria allintaña purrishan. Pero mana kay Willkamay wayq'uman purrimuraqchu reforma agraria kay funcionariokuna mana allin funcionariokunaq kawsanpi. Reforma agraria uhunpiqa ninmi ama mana llank'asqa allpakuna kachunchu nispa. Churaykukusunchis kayta. Watañan expedientenchis puñushan reforma agrariapi. Mana. Mana kunankama imapas lluqsimunchu. Mana imapas qukunchu funcionariokunaman nuqanchismanta. Haykusun Charanpampata, compañeros. Ari chanintan kay compañeronchis nishan. Kay tukuy ashka kutitañan Cuscoman papelkunata apachinchis mana atikunmanchu hina. Nuqataqmi niykichisman compañerokuna. Invasionwan haykunanchispaqqa paqarin comisión Calcata, Qosqota, reforma agraria funcionariokunawan parlaq risunchisman. Manaña solucionta qumaqtinchisqa ichaqa compañero José nisqan hina invasionwan haykusunchisman. Legalmente chayqa ima problemapas qhipaman kanmanchu compañeros. Haykunanchis kaqtinqa, hukpaqkama haykusun. Compañero, mana atusumanchis paqaranqa haykuytaqa. Cuscotawan Calcatawan comisión rikunqa, compañero Efraín nisqan hina haykusun. Haykuspaqa haykusunchis, compañero. Hinacha kanqa. Cafechata, compañeros. Gracias, compañero. Gracias, compañero. Gracias, compañero. Lo que quiere tu patrón es que mete en cintura a los campesinos, ¿no? Ah, pero es que no se dan cuenta que los tiempos han cambiado. Caray, jefecito, pero se trata de un asunto legal. A mí no me vengas con vainas ni legalidades, ¿eh? Lo que tu patrón quiere es enfrentar a los comuneros de Sillacancha con los de Arín, aprovechando sus rivalidades. Yo no me meto. En ese choque pueden haber muertos. ¿A quién se le ocurre, justo ahora que les van a afectar la hacienda, ponerse a regalar tierras seriazas a los de Sillacancha? Pero, jefe, van a invadir pasado mañana. No sé qué pueden hacer en 24 horas. Seguramente, jefecito. Pero el patrón... En fin, es cuestión de ustedes. Cada quien mata sus pulgas a su modo. Yo no quiero lío. Pero ándense con tiento. No vaya a salirles el tiro por la culata. Imagínate, si se matan entre ellos, ¿de quién sería la responsabilidad? ¿Ah? He visto que ustedes son gente trabajadora, que rinde, que le gusta la tierra. Aquí está la escritura de cesión de tierras perfectamente legalizada. A ver, doctor, dígales usted mismo si esta escritura tiene valor o no. La escritura está en orden. Los títulos son perfectamente válidos. ¿Ya lo ven? Desde hoy las tierras de Chalán son suyas. Cancunapac. Sin embargo, tengo que prevenirles de un peligro. Me han dicho que los comuneros de Arín piensan invadir esas tierras. Esto hay que impedirlo. Por eso estoy seguro de que no se dejarán quitar lo que desde ahora es de ustedes. Y no se olviden, la reforma agraria de la que tanto se habla es un engaño, pura mentira. Esto es patriotismo. Yo les estoy regalando mis tierras. No presten oído a los demagogos, a los agitadores. Por eso, para facilitarles la toma de posesión, les he traído algunas herramientas. Espero que no me fallen. Apuraychis, compañeros. Chayninta risunchis. Osqayta, osqayta. Qankuna chayninta haykunkichis. Apuraychis, compañerokuna. ¡Ay, pakachu, yapachispa! ¡Kawsachun reforma agraria! Apuraychis, compañerokuna. Aman allpata qichuchikamunkichischu. Qampaq kay fusil, qampaq kay ichuna. Qhawari. Haciendayuqpa yachachisqan runakuna. Qhawari. ¿Qué pasa aquí, compañeros? Tranquilos, compañeros, calma. Calma, compañeros. Calma, compañeros, calma. Compañerokuna, mana nuqanchis. Campesino pura, kaypi maqanakusunchismanchu. Compañeros, qankunataqa gamonalmi yachachimusunkichis. Hayk'aqtaq gamonal nuqanchisman waka q'awallatapas, eucalipto qaraspallatapas regalaywaranchis, sunquykichista tapuyukuychis wayqiykuna. Noqaykupaqmi kay allpaqa, patronninku ñuqaykuman qowanku, lluqsiychis kaymanta. Compañerokuna, kay allpataqa nuqanchismi llank'ananchis kuska, porque gamonaltaqa manan kasusunchischu, chayta allinta umanchisman churakusunchis. Chaynaqtinmi nuqanchis pura wañuchinakusuman, anchayta compañero yuyayukuychis. ¿Conoces al Zúñiga Letona? Sí, niñita. Bien. ¿Sí? Buenos días, niñita. Imatataq kunan ruwasaq, niñita? Pase, qachumuypas imatapas ruway. A ese hay que hacerlo escarmentar, ¿entiendes? Sí, niñita. ¡Trabaja ahí! Ahora lárgate. No te vayas a olvidar. Está bien, sí. Hola, compadre. Hola, compadre. Qué sorpresa. Qué viento lo traen por aquí. Malos vientos, compadre. No, compadrito, ¿cómo? ¿Qué tal? ¿Cómo vamos? Por ahí, tirando. Pase, compadre. ¿Y qué tal? ¿Se preparó bien para el partido? Pues sí, cómo no, un poquito. A la patrona le gusta el juego rudo, compadre. Usted ya me comprende. Hay que bajarlo al Zúñiga, mi amigo. Usted es el hombre. Vayan allá, nos esperan. Vayan cambiándose. Manaya huqpa allpantaqa qhapaqyachinanchis kanñachu. Chaytaya umanchisman churakunanchis, yuyayninchisman churakunanchis. Paqarin pacha haykusun, compañeros. No. Ñawpaqman haytay. Kacharia boleta. Haytamia. Quema. Queima. Hopakama haytamu imata ruwanki. Queima. Queima. Churamuy chayman. Haytaya imata ruwashanki. Haytay. Queima. Pasay compañero, haytay. Haytamuy, haytamuy. Pitutay flokumuy. Imata ruwashanki. ¡Vamos! ¿Qué tienes tú? Juega tranquilo. No provoques hoy. No provoques. Tranquilo juega. ¿Qué pasa, carajo? Ay, ¿qué pasa? ¿Y qué dijeron? La muerte de Zúñiga los ha enfurecido. Piensan invadir la hacienda. Pero los de la policía pueden hacer algo, ¿no? A esos bellacos parece que los hubiera castrado el gobierno. ¿Y la comandancia militar? ¡Bah! Esos indios no pueden invadir la hacienda. ¿Y si se atreven? Solo muerto me sacarán de aquí, ¿me oyes? ¡Muerto! P'unchawmi kunturkuna kutimunqaku hatun rafrankunata raphapachispa. Chay p'unchaytaqmi runakuna hatarimunqaku allpaq sunqunmanta. Del predio de su propiedad, con características acotadas a fojas 10, a los campesinos adjudicatarios, miembros del comité organizador de la cooperativa. Esta es la segunda notificación. La primera ni la aceptamos siquiera. ¿Cómo voy a aceptar que todo esto sea de otro? De otros. De otra gente. Son indios. Siempre fueron indios, siempre serán indios. A lo mejor hay tiempo. ¿Por qué no empezamos a embalar las cosas? Nosotros no queremos salvar las cosas. Nosotros queremos que todo quede como antes, como siempre, ¿entiendes? Aún hay algo que podemos hacer. Destruir la hacienda. Matar el ganado. No dejar en pie las instalaciones. Sacar los pisos. Romper los vidrios. Echar sal a la tierra. Amaro, yawarninmi hatarimushan. Hataqpa kutinpi lluqsimushan. Chiqaq revolucionarioqa manam piwanpis engañachikunchu. Chayraykum kay compañeronchis Mariano Quispipa, compañeronchis José Zúñiga, ruykuna ñuqanchisrayku wañuranku. Pero manam wañunchu. Ashwan mejortan paypa yawarninqa puririmushan. Cooperativakunap sayarimushankuna actual nueva. Chayta nuqa kiki parlarimuni como revolucionario antigua campesino runa, como sobre runa, qarin kanki, ya no hay patrón, manan kanki patronkuna. De forma agrandada, qhawarispa, ñuy revolucionpas, ñawpaqman purinanpaq, llapan campesinokunapas, ñawpaqman purinanpaq, paqarinkama wayqi.